dey build house for Nigeria. Say at the end of the day, na Naija gangan na una wan go kpeme put. My brother, my sister, make you do wetin? Come listen to this story. This story, share am also, because someone must learn o. Someone must listen o. Someone must pick something out of this story. This story, and I carry us go Germany, go Germany. Wetin happen there? We carry our umbrella that day because rain dey fall, rain dey fall. As we enter this auntie's house, the auntie name na Titi, her husband name na Nnamdi. Na him, Auntie Titi husband no dey around o. Na him Titi now carry this story, carry on give us. Say, see wetin dey happen for her life. He don dey confused. He no know wetin he go do. I say, auntie, put am for ground, make I hear. Na Titi talk say, he and her husband as I see so the whole house. Say dem marry themselves. Dem marry na legal one, na him dem be the two of them. But him dey work like Monday to Saturday from 7 a.m. till 6 p.m. every day. Wey be say if overtime work dey sef, he go raise him hand again, he go work extra. Sometimes for Sunday when they call am for work, he go go work again because he wan put money together. Wey be say dem go go build house for Nigeria, he and him husband. Na him the auntie now, Titi now, tell me say, okay, he pack the money, give him husband, say make him husband go build house for Nigeria. Him husband too dey do okrika business from Germany to Nigeria. But him husband talk say that money for the okrika, make dem no touch am. But make him as Titi make him dey work, any money wey him reach, dem go dey go take am go build house for Nigeria. So indirectly now, na Titi na him dey build house for Nigeria. Nnamdi dey go build house, dey go build house. Where Nnamdi dey build house put? Nnamdi dey build house for Anambra State. Na there na Nnamdi dey build that house o. Titi na him dey work, Nnamdi dey build house. Wey be say now Nnamdi dey go to Nigeria every three three months, na Nnamdi dey go Nigeria. Nnamdi go carry container gidigba of okrika like this, go say, ah, e don happen, you wan buy, e don happen, you wan buy, shake, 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 shake. Nile o. Na so Nnamdi na him dey sell all those okrika. When the business come boom now, Nnamdi come collect another sales girl. Sales girl wey Nnamdi comot for in front of that shop for the house wey be say Titi build for Anambra State there. Nnamdi do wetin? Comot two shops there for the front. Put okrika there, carry sales girl, bam, put her inside that place. He and the sales girl, dem dey waka, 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 kurukere dey go. Before you sabi one, two, three, Nnamdi don dey bench the sales girl. Nnamdi don dey keep on rocking the sales girl. Nnamdi don dey give am bladder. Nnamdi don dey press him tomato. Na so Nnamdi dey do am with this sales girl. Hey, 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 hey. At the end of the day, Nnamdi one day go back to Nigeria because him wife, Titi, when he dey for Germany, he no know say Nnamdi don get any girlfriend o. He no know say Nnamdi get anybody wey say he dey excuse for Nigeria. Nnamdi enter Nigeria gidigba like this. As Nnamdi enter, na so Nnamdi do wetin? He dey do like this. He dey do like this. Him eye dey turn turn because the medicine wey Nnamdi carry from him doctor go Nigeria, the medicine don finish because Nnamdi get underlying issue. Nnamdi get health problem wey be say this place or this place or that place dey do boom, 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 boom all the time. So na medicine na Nnamdi dey take am dey step am down. As Nnamdi don overstay for Nigeria now, the medicine don finish. Make Nnamdi go chemist, make he go collect another medicine wey go be like that one. Nnamdi talk say he no trust Nigerian pharmacy at all. So because of that one, Nnamdi talk say he go stay small. Later, he go go back to Germany. He go go take him medication. One day, Nnamdi wake up, Nnamdi no wake up again. The sales girl do pam, pam, pam like this. Ah, ah, Nnamdi wake up now because that time the sales girl no dey call am oga again because dem don dey enter themselves. Nnamdi no wake up o. Na so Nnamdi take do wetin? Take kpai. Nnamdi take do wetin? Take kick bucket. After when Nnamdi kick bucket finish completely, na dem ring ringing Titi wey dey for Germany. Titi pack her load again. Come to Nigeria, say he come put Nnamdi for koto. He wan put sand sand on top of am. He wan bury am so that at least him own son too, he go carry pom pom, put sand on top of Nnamdi. You know wey be say he don stiff. Na so this woman enter Nigeria. As woman enter Nigeria finish, after the whole ceremony, wey dem don put Nnamdi underground, the woman wan go, na him carry key. Dey lock all the doors wey dey for that house. Na him the sales girl talk say, "Ah, auntie, you no fit lock the door now." Na him Titi look am say, "Who be you? Wetin be your own wey be say you no go lock the door of him house?" Na him the sales girl say, "Your house, okay?" Say no. Say he don dey this house. If you no know, make you know that one now. Say Nnamdi, he don marry am before he do wetin? Before he kick bucket. Say in fact sef, maybe he get belle now, he no know. So make Titi now, make he just accept am as second wife. Titi say laye laye. Say that one, e no dey the kind thing wey be say he and Nnamdi wey dey sign before Nnamdi go go. Hey, na Titi vex. Titi talk say, okay, you know wetin? Because of him time, say make this secretary now sales girl, make e hold the two shop wey dey for front. But the whole building, he go lock am. The girl talk say na lie, say no fit happen. Now they talk say, okay, make dem bring the document out. Make dem see the name of the person wey dey on top of that the document. Now they find out say the document, e dey bank because Nnamdi don keep the document for safe deposit for bank. Anytime wey be say Titi dey ask am for the document, na wetin Nnamdi dey tell am be that. Say for security reason, he don keep the document for bank. Titi believe am, eh? But at the end of the day, who go come go get the document? When they reach the bank manager office, the bank manager talk say he no fit release the document to them because there's no, you know, next of kin among them. They press, press everybody, press, press everybody. Now they press, press this sales girl. Now the sales girl talk say, na her name, na im dey for the document as the next of kin. Now they say, okay, with the help of lawyer, they persuaded this lady. They go to the bank, they open the locker. They carry this document come out. They call family meeting. As they call family meeting finish, now they talk say, okay, oh, this document now, they go open am. They go see at least the other name wey be say e dey with Nnamdi on this document. That one na the person na go own the house with Nnamdi. Now the lawyer open, para like this. As the lawyer open, everybody just dey look say, hey, wahala go happen o. At the end of the day, now the lawyer put am for the table. He call the sales guy say, make he come read the name of the person wey be say e dey on this document as the owner. The sales girl go there, he look, she waka comot, she smile. They call the wife too. The wife go there, the wife look, the wife smile. Eh? As the wife smile finish, now the lawyer talk say make Olori Ebi collect the document, make he read down the name of the person wey be say e dey on top of the document. Now Olori Ebi carry the document, look am, put ogogoro schnapps for mouth, do am chukuchuku like this, pour am for ground. Now Olori Ebi talk say the name of the person wey dey this document for the house, wey be the owner of this house now, be Mr. J.O. Nnamdi. The two of them dey look themselves, say make dem mention another name. The Olori Ebi say no. Na only Nnamdi name na dey this document now. So in a nutshell, na Nnamdi na him talk say build the house. He no put him wife name wey dey for Germany. He no put his name there. Nobody name na him put for the document. Na him talk say, eh, this one, e don dey pass garri. He go go Germany now because he no wan lose her work. He go come back again, come fight for that house. Na so she carry her bag, gbiri, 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 enter another flight again, go to Germany. When she enter Germany, bam, like this, he enter the house. After few days, na him bell ring, ta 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 ta, ta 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 ta. Wetin happen? Titi open the door. Na him see Iya Beji. Iya Beji for where? For Germany, wey be say they dey the same area. Iya Beji dey greet am, "Ẹ mà ṣe, sorry for your husband o," blah, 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 blah. Na him Titi talk say, "Ah, ẹ mà ṣe, thank you, ma." Titi wan close the door. Say the woman just come greet am. The woman put leg for the door. Say, "No, ma." Say, "These two Ibeji, these two bomb boy, wey dem dey in hand. Na Nnamdi na him get am o." Eh? Titi say, "Mama, you wey I dey see all the time for the lift, wey be say we dey greet, I dey greet you. So na him husband wey he kpeme, na him get these two pikin." This Iya Beji talk say, "Yes," say na your husband, na him Nnamdi, na him get these two pikin. Say make you look their face, look their eye. Say dem no resemble him own son wey be say e dey front so. The woman look, the woman talk say, "Which kind wahala be this?" He never see one wey dey Nigeria finish. They don carry another one again. Come meet am for chest for Germany here. Na him Titi now look say, which one go happen out of the whole scenario wey dey down here? Him head don dey do wetin, don dey swell up. This woman Iya Beji talk say he no come to come drag any property with Titi o, but he just want Titi make e know say that him son wey dey for front so, na him brother, na him dey here so. End of discussion. Na so Titi look. Titi no know wetin he go do. Na him to throw am. Come call us, we come meet am. Titi come talk say, "Abeg, if Titi be your sister, if Titi be your auntie, if Titi be your mother, if Titi be your wife, abeg, wetin you go advise Titi make him do in this situation wey be say she find herself? Abeg, can you advise Titi on wetin you want her to do in this situation?"